Nos ta wardando e kontesta di Raad van Bestuur, ma bisa ta awor nos a kaba di duna, nos a duna e kontesta di e mandaat ku nos a haya. Nos ta wardando e kontesta di Raad van Bestuur pa wak si nan ta di akuerdo kuné òf nan no ta di akuerdo kuné. Mes rosea nos ta na Respaldo, Respaldo tambe ta bezig ku un komunikado pa informá su trahadónan, su miembronan tambe, nan tambe, kada kas tin nan krus, nan situashon ta menos erg ku di hospital, so nan un stichting nobo i chikitu, nan no tin ni 100 trahadó, pero nan tambe tin efekto, e 5,5% tambe ta afektá nan, nan a bai korte aña pasá, AZV ta bai hoger beroep nan, dus nos ta na mesa ku Respaldo tambe i nos ta na mesa na IMSAN tambe, so na IMSAN e diferensia ta ku IMSAN ta sui generis, ja? Nan si ta entregando salario 5% desde yüli 2020 te tot heden, ja? Pero e diferensia ta sintá den e identidat, pabou ta stichting, pariba ta sui generis, esei ta un diferensia grandi, ja? Di dos, e CAO nan ta diferente. IMSAN su CAO ta total diferente kompará di un hospital, Respaldo, FSLMA, Bloedbank. Dus tin un desigualdat den CAO nan den zorg. Anto p'esei tin kaminda bo kòrta ku ta mas kómodo i otro kaminda so bai implementá esei ta bo no ta kòrtando e vet, pero bo ta kòrtando e aorta. Esei ta e diferensia. Bo ta papia di akshon inmediato na Respaldo. Próksimo dia na ki ora? Nos ta pending, als het goed is, e komunikado, mi lo tin ku haya kontakto ku RVB di Respaldo, pa nos papia e komunikado. Un bes ku e komunikado ei sali pa e trahadónan di Respaldo i miembronan, lógikamente nos tin ku tin reunion general i posibilidat ku un walkout lo bin tras, sigur ku si.